Kikuaritsi. Tassa massakkut unnuk aallartilerpoq. Taava eqqaassavara. Katuaq taavalu Atlantic Music suleqatigiillutik ilisaatissavaat. Akisuanerit Festival 2014. Yes. Ilumut. Massakkut amerlavallaanngilaq nalunngilara takkussuussapput inunnut. Taava kisianni siulliit. Immaqa maanngarsinnaasuugunik. Takuniassavarput kikkut tamaaniinnersut. Tassa ukiut arlallit massakkut Katuakkormiut suleqatigiissanikuuarput. Taava iluatsilluartaqimmat aamma ukioq manna aalajangernikuuvugut suleqatigeeqqissalluta. Assut massakkut pissangagaqarpugut, aatsaat taama soqutiginnittoqartigigami taama sakkortutigisumik. Bilitsippassuit, tassa isissutissarpassuit, amerlasoorpassuit pisiarineqareerami. Ulikkaasamaarput ullut marluk. Atutoralugu kusanartigisugut inoqammi nalusat ittooreqinagu sianiginngilami kamalaassaralugu isuummatami aporaatitsinerisigut paaseqatigimi angininansuarput. Isuummatami aporaatitsinerisigut paaseqatigimi angininansuarput. Inuit ilaat tarnilersuisuusarput allattoq qalipaasersuisarput qalipagarlu naammassissagutsigu tuttuusimaarutigisinnaassagutsigu tamatta inissaqartariaqarpugut anersaartoq piseqatigiittariaqarpugut asanninneq ajugaatittugu salliutittuaannaavillugu. Asanninneq ajugaatittugu salliutittuaannaavillugu. Putsinnermut meqitsinniarta, pavugarujoq qangattarsarniarta, eqqasuutaarutit allanaariarta, ataatsimut nuannatiinnarniarta, nipilersuut tammartajarfigalugu silarsuarmut allamut suliullugu kinaassuseq apeqqutaatinnguarnagu asanninneq silaannarmi silerlugu. Kinaassuseq apeqqutaatinnguarnagu asanninneq silaannarmi silerlugu. Akeqqallu avalaateriarlugu nakuuserneq taanna mattuteriarlugu qangatut sivasutut ingerfigalugu aaqqiaginngisoq qaangersarlugu paaralutami tamatta pikkuttatta immitsinnut tupattarratta immikkuullarissuseqarrakkatta tamattalu atorfissaqaratta. Tamattalu atorfissaqaratta. Tamattami atorfissaqaratta. Tamattami atorfissaqaratta. Qanortoq-una ilaqalinnerulerta immitsinnut asissuteqinata assigiinngissuserisinnaasagut atutoralugu inuunerup qalipagaatut. Kinaassusersiorata inooqatigiitta. Tassa ajunngilaq, ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Pilersaarutit aallartikkamilli massakkumut Ajunngillat, ingerlalluarpoq aamma piareerpugut massakkut. Katuap tungaani aaqqissugassani iluatsitsivisi? Tassa uagut teknikkip tungaanut tigunerusoq una aaqqissuussani suleqataaffigaarput, taava soorunami Katuami ingerlanneqassooq, taava sulisut Katuap akisussaaffigivai. Nuanneq, imaattoq, aatsaat aappassaa misilippara. Tassa kisianni misigisaq nuannernerpaajuvoq ila namminiulluni qeqqigaanni. Taava inuit paasillugit kikkut appilernersut. Ingammik nuanneqasat ila aggeqqullugit. Taanna qamuunakkut ilorrisimaarnartoq. Tassami qanoq torrutiinnarlugu tassa paqisarpunga. Soorunami piareersimasarpunga ila paasiniarnikuuakka ukua kikkut bandit kikkuunersut. Taava kisianni tassa, suu, takkuttoraasartarpoq oqaatsit allat sukkut tamaana. Naluara unnummut qanoq oqassanerlunga iluamik kisianni takkukkumaarpoq. Taamaattuunaana aamma naalanngitsuulaartariaqarpa? Tassa uanga, suu, anaanaga immaqa oqarsimassaaq pinngitsoornani uanga taava erneqarpunga naalanngitsukasinnik kisianni asanartunik. Kisianni ajunngilaq. Taamaaffeqartarpugut tamatta uangaannaanngitsoq. Isiginnaartitsisarama. Taava ila kinaassutsera atorniarsarisartussaammat assigiinngitsut tungaatigut tassami. Qanoq oqaluunnissaa aamma pingaartarami. Assaumanga suu. Arnat ingasapput, suu, soorlu oqartoqarpa aamma soorlu assaatai qanoq qoqianngunarporlu soorlu iluaalluni. Angutit taanna illiaamik tusarnernuullutik. Tassa kikkut ukiut tamaasa allanngortarami, kikkut nuannarineqartarnersut, taava apeqqutaatittarparput nutaanik saqqummersitsisimanersut, imaluunniit nutaanik erinaqarnersut, makku nuannarineqarluartartut. Kisianni ukioq manna allaanerulaartumik aamma misiliivugut, Facebook aqqutigalugu inuit qinigaqarsinnaallutik, toqqaasinnaallutik soorlu uku tusarnaarusupparput tikisinniarsiuk soorlu ila taamatut. Taakku aamma malittaralugit tassa arlallit ilanngunnikuuarput nipilersortussat. Iluassaqarama taanna. Qanoq ippa imaattoq qanoq suleqatigiinneq nipilersortullu Katuallu tungaatigut uaninngaanniit? Tassa ajunngitsorujussuuvoq aamma aatsaat taamaatinnginnata ukiut tamaasa ingerlattaratsigu, sungiutiinnarnikuuarput, ajunngitsumik ingerlavoq aamma ukioq manna. Suna tamaviaarnarnerpaava? Sulisorpassuit ataatsimoortinnissaat tassami aaqqissuussineq tamakkiisumik angisoorujussuugami taavalu inuppassuit isertussaallutik aammalu nipilersortartut aamma sullitaralutigit, Inuit nuannaartitassavut amerlapput, taava taakkua pingaarnerpaajuunngami soorunami, taanna iluatsinnissaa immaqa pissanganarnerpaajusarpoq. Unnuk aallartippoq. Tikilluaritsi siulliit. Naluara 100-iunersoq kisianni 100 siulliit pilluaritsi tuuparuinnakkassi. Imaat, Katuaq, taavalu Atlantic Music suleqatigalugu ilisaatissavaat Akisuanerit Festival 2014. Maanga qanillerusukkussi erninnaqarsikkut qaaqquliivippakka. Sivisuallaarnavianngilanga maaniikkuma. Isereernikut, imigassaarsinikut, maanga qanillilaarniaritsi. Taava uanga Ujarnermik ateqarpunga, Ujarneq Fleischer, unnummut takusaqartaassavarsi ilisaasissartuussaaq. Eqqaasakka pingaarnerpaarpaarpaat marluupput, aamma taakkua eqqaamassavasi, massakkut silaqarpusi, eqqaamassavarsi una. Unnugu puiliivikkussa qanorluunniit aamma angutit sisamat kuisaraluarpata una paasissavara. Viisiit, tassa oqarlaa qamaniipput. Taava arnat queqatigiittariaqarmik sisamakkaarsinnaapput. Taava aamma sinamiippoq qamani Katuap tuluaniippoq. Ikuna cafétua qaangerlugu anillakkussi tassa containereqarpoq café Katuap tuluani. Taava taakani queqartorsinnaavusi. Angutaalluni viisiit aamma atorusunngaraluarlutik iseraanni taava aamma unaana arnat tamaani susoq. Taamaanneraartarami. Kisianni tassa taakkua paasisassakka siulleq. Taava kisianni tullia. Ilumoortumik imaalaartukasiuk. Hej. Iluamik. Ippassaq nuannersorujussuuvoq. Tassa aatsaaqqinnaaq sulisut tamarmik katersuutissinnarlugit pingaarnerpaat eqqartulaarpagut, suna tamaat piareeqqanersoq suut eqqumaffigissaneraat assigiinngitsullu. Tassa sulisut baarimiittussat, kavaajaartarfimmiittussat taavalu teknikerit.